Huli sa simpleng pag-awat, gadan ang 39 anyos na si Hernan Alano kang barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur, matapos na paggagapoon kan sa iyaman sa Nantugang kanakaaging Lunes. Sigun kay Police Staff Master Sergeant Marisol Arpapara, Chief Investigator kan Libmanan MPS, ikinapikon subot ni alias Joey ang paghali sa kutsilong ipigbugtak kaini sa ref kan sa rupan nindang tugang na si alias Roy, 27 anyos. Ninhulita nagiinit na ang diskusyon ni alias Roy asin Joey, digdi na subot nagsaway ang biktima. Alagad mas ikinainit suboti ni kampayo ni alias Joey rason nga ni mapagbalingan kay ni ang biktima asin pinaggagapo. Napag-araman man na nagtatrabaho bilang barangay tanod si alias Joey asin nasa impluensya ning alak kan mangyari ang krimen. Yung suspect, parang nangyayari, parang gano'n na ang gusto niyang sabihin, parang nasa isip niya na magtutulungan yung dalawang magkapatid. Tapos, yung ginawa niya, pupunot siya ng bato. Tapos, sinapon niya, ang tinamaan nata si Ron. Matapos ang panggagapo, mayo mandang nahiling na indikasyon na nagulpi ang biktima. Alagad kan suminunod na aldaw, nariparo na sa nainikan sa iyang ina na mayo ng buhay. Parang gano'n ang palaging ginagawa. Pagka nalalasing daw yung suspect na parang nagwawala sa loob ng bahay. Parang gano'n. May mga incident sila ng una yung tinamaan ng pag-away nila yung ina. Kasi nagpapagitna yung ina. Daiman dadirektang masimbag kan PNP kung ano ang kausa kang pagkagadan kang biktima. Ninhuli sa pagsayuma kan pamilya na ipautopsiya si Hernan. Maging mapagkumbaba, iwasan ang pagtatalo, huwag pairaling ang inis ng ulo. Kasi gano'n na ang nangyari. Magkakapatid, lalo na sa magkakapatid, bigayan lang. Homicide ang kakampangon kutang kaso kan sospek, alagad din inipigbusol pa kan mga kapamilya. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.